lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le a maua le matua mai le tusi na faitauina, Failauga 1 ma le fuaiupu e 2, a ua ou faaaogaina le fuaiupu e 11 e fai ma matua e faapea lona faitauina. Ona ou vaai lea i galuega uma na faia e ou lima, ma le galuega na ou tiga ai i fai, faauta foi, o mea faatauvaa uma lava ia, ma le ai a le matagi, ua leai lava se mea e aoga i lalo o le la. O le autu o mafaufauga mo lenei taeao, ai a le matagi, ai a le matagi. E faatalofa i le mamalu o si o tatou atunuu ua alafai mai i fanuga o le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili. E talitonu le taofi ma le faamoemoe, sa maua uma e i tatou ni faigamalologa filemu ma le manuia i le alofa mai le Atua. Manatua se viiga o le Atua i lenei taeao. O upu o le Pese 300, ia fai lea ma taiala o feau o lenei aso. Lou agaga ala mai, fai ai nei lau faafetai, lou Alii o lo o le moe, ua na tausi ia te oe. E i ai le upu masani a le atunuu, pe o se vao gagana foi e masani ai le aufaitau laulu e faapea, e tuaoi afa ma maninoa, e tuaoi afa ma maninoa. O le upu e masani ona faalogoina i taimi e soua ai se mafutaga i ni mea e tutupu mai, ma o mea e ono lamatia ai le nofo lelei o tagata. A o le vaogagana e mafua mai i taimi o afa, o lologa ma timuga. O le natura lava lea o le olaga. E le faapea e agi se afa e faavavau, a o le mea e fia tulituli, o le autu o mafaufauga o le aso, o le upu lea, ai a le matagi. O aso a o nonofo le atunuu i faleoo, e paepae i maa, a oo ina matagia, e leai lava se mea e tu, e oo i meatoto, e faatamaia uma. E ati ma le eleele talo, taamu, ufi ma manioka, ae faaletonu ai fai, gaugau niu ma koko. Ua ala faasiasia le atunuu ma faapea ifo le tagata ia, talofa, ua fafaga e le tautiga le matagi i taufeai. Ua ai uma e le matagi le faamoemoega o lenei aiga. E toe maninoa ane lava la le atunuu i le mavae o le afa, ua uma ona atiati le lau o le savili. O le uiga lena o le upu, ai a le matagi. E leai se mea e aoga pe a oo ina agi mai le matagi. Ae o le tuanai o afa, e oo mai ai maninoa. E toe vaavaai ai le faifaatoaga i ana meatoto, ae talofa e, pau lea o lana gagana, ua atiati pouniu le matagi, ua aina le afu maligi. Ae o aga na o upu a le failauga, ua le iloga se mea e faasaga i ai le mafaufau, ae uma ane lava, ua na o ni laau toto i mafaufauga o se faatoaga e tafia ma aveesea e matagi. O le manatu faigata tele lea ua saunoa i ai le poto, fai mai o le tagata e saili le poto ma le manatu e sui ai uiga o mea o le olaga. O lea e fai mai le poto, o le mauaina le poto e atili ai ona faigata le olaga, aua o le tele o le iloaina o mea o le olaga ma le lalolagi, o le tele foi lena o le lagonaina o le faatauvaa. Aisea? E ese foi le faavaivai mafaufauga o lenei ituaiga o manatu, ae leai, lea lava o lo o manino auofala i le finagalo o le poto. O le poto ma le atamai o le tagata na te iloaina ai le mamalu ma le silisili ese o le Atua. Ma o i ina lea e fua mai ai le saunoaga a le Failauga, ua iloa e le tagata le natura o mea o le olaga ina ua maua le poto. Ae talofa e, E leai se poto na te liliu mea leaga e avea ma mea lelei. E leai se poto na te faafoi se matagi i se mea na sau mai ai. O ai na te taofi se galu fatioo ma se afi mu saesae i le vaomatua? O ai na te liliu le meaai ua leaga e avea ma mea suamalie? O ai na te liliu le pipili e savali ma se tauaso ia pupula? Uiga ia o le olaga lea e manatu le failauga, talu ai o nei mea ua tutupu mai lava i le vavau e oo lava i le faavavau. O tatou la o tagata o lo o ola mai ma toe mou atu. Ua na o ni mea faatauvaa lava i luma o le silafaga a le Atua. Ma o tatou foi, o ai a le matagi. E leai so tatou malosi e tu atu ma tetee i le oti pe a oo mai. Lona uiga, e tusa i tatou ma le otaota e lelea, ua aina e le matagi lona tatupu. E pei foi i tatou otaota o taetafe, e tafe lava i tafega o le au. A o le mea lava ia manino ia i tatou, e ala ona aumai ma faapupula mai e le failauga le faatauvaa o mea uma, ua avea ma ai a le matagi, ina ia tumau ai le faatuatua o le tagata i le Atua. Ia iloa ai e le tagata le faaaogaina tatau o ona aso ua tuuina mai e le Atua mo ia. A i ai se aso se tasi e manatu ai le tagata o ia ua poto, ua atamai ma ua iloa taaviliga o mea o le olaga, ona iloa lea, o oe lena ua avea ma ai a le matagi. Ua sueina ma fataaisolo, ua gaugautuina lou faamoemoe. A o le savali ma le faatuatua e faamoemoe mea uma i le Alii, e avea ai le matagi ma faigata uma e feagai ma tatou ma mea suamalie i le tofo. Aua ua malie le lagona o le tagata faatauvaa, o mea uma e pule ai le Atua. O le fafagu mai lea a le failauga mo i tatou. E ui o le olaga ma mea uma o le ai a le matagi, ae aua ne i tuueseina ai le manatu e tuaoi afa ma maninoa. E toe togo malama, e alofa mai lava le Atua, ina ua silasila mai o Ia, ua lagona e le tagata lona faatauvaa, ma ua tele lona faatuatua ia te ia. Ia ma lenei, e le mafai e le matagi ona vavao le alofa o le Atua, pe a alofaina i tatou o tagata faatauvaa. Amene.